Pawlpi pawi tuamtuam, pawlpi birthday pawi, pawlpi picnic paina, pawlpi thawhkik pawi bawlna, Christmas pawi, Pentecost pawi cihte a zat dingin a met a pung ding lunggulhna tawh i sehsuahte sumzianin zang pakin puanbawl ahih kei leh van khat peuhpeuh, van kham ahi lo, van khat peuhpeuh lei-in zuak kik cih danin zang leng a hoih diam? Lai Siangtho tawh kituak diam? Hih sum le pai tawh kisai bel pawlpi in ah zong a buaipih pen khat le pawlpi a dingin ah zong a thupi mahmah khat hi a, ahi zongin ah pawlpi a nawngkaisak, a kitawngsak pen khat zong ahihna a masa in ah kiphawksak masa nuam hi hang. In hih tengah dotna en le hang pawi bawl nadinga sum om ta in ah, a tawmtawm om in, a hiang cingkhol lo, a pawi hun lah tung nai lo ahih cianga tua kalin metbawl pakin ah tua teng tawh pawi bawl leng cih dan hi. Ngaihsutna pen hoih sa ing, Pasian minthan nading, pawi bawl zawh nading, pawlpi mite kikholh theih nading cih a tuamtuam tupna hi ding hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah pawlpi i etteh Pasian i hong piak, hong makaih, Pasian in phuh le tua banga Pasian a makaih tawh a lamto pawlpi i et ciangin ah, sum le pai vai-ah ahih leh thu mite i citpiakna tawh pawlpi a kilamto hi a, tua banga pawlpi i fund zonna cih dan bel Lai Siangtho ah a mu lo hi mai hi hang. Pawlpi mite i citpiakna tawh kilamto i cih mah bangin pawlpi pian masak lai-in ah, thu um mite in ah amah a neih bangbang uh kaikhawmin, nekhawm dawnkhawmin, tampi takin ah zong a Topa sung pai kik pah ding khawng sau hiam thei lian khangin tua amau i neih peuhpeuh nekhawm dawnkhawm tengkhawm cih bangah om uh in ah tawlpi khat om, pawl sungah buaina zong tawmtawm om ci ni. Ahi zongin ah tawl khat khit ciah tua thu pen hi thei nawn lo, tua bangah kiomkhawm thei nawn lo, kithehthang, bawlsiatna tuamtuam hang kithehthang uh. Tua khit ciah tuntunna vua pawlpi khawngah om litlet, pawlpi khawng piang kawikawi, tua ciah a kiphut thak tua pawlpi om kawikawi hi. Tua pawlpite i paizia i et ciangin ahih leh a neih khempeuh tua dan a gawm cih dan om nawn lian lo a, ahi zongin a diakdiakin nipi ni an nekhawm in ah tua bangin om uh hi. Tua ciangin zat nadinga a kisam gentehna in ah hih tengah mizawngte huh nading, hih tengah mission a ding ahih leh tua danin kikaikhawm tawmtawm uh a, tua dan tawh a kalsuan uh ahi hi. Tua hi in pawlpi pian masak, pawlpi pian cil lai-ate kalsuan zia ah pawlpi sum metbawl cih dan zong om lo a, a nung lam deuh a ci ni, Pauluhte sih kuankuan khawng pawlpite zong tua danin ah pawlpi sum metbawlna cih dan om lo hi. A kisamte a kisam bangin ah a hunhun in ah kidong lel uh citpiakna tawh tua bangin ah hih to hi cih tua kimu thei hi. In hih tawh kisai ah, bangci le kidophuai thu khat a bel bang hiam cih leh, sum metbawl i cih hang i hih khempeuh zong kimet khin tuan lo hi. Tua ciangin na i sep leh a diakdiakin sum vai ah na i sep a leh vai tampi om a, tua vai tampi takte in ah pawlpi nasepna ahi zong vai a thupi zaw tampi tak se hong sem zo lo sak thei, hong buai lo sak in ah sep hih a nam a thupi lolona pawlkhat hong buaisakin a thupi pen teng hong sem man lo sak thei hi. Tua khit ciangin ah sum le pai vai mah ahih manin, buaina tuamtuam mah ahih manin tua banga sumzonna tawh kilemna, ki-itna a piang sangin ah kitotna, kilem lohna tuamtuam, kilungsim neihna tuamtuam piang thei zaw gige ahih manin ah hihte ah bel nakpi tak kidop ding thupi sa ing. In tua hi in a tawpna bang, Lai Siangtho tungtawnin bang kigen phapha nuam i hiam cih leh pawlpi piancil lai-a pawlpite kalsuan zia, pawlpi sumzatna tawh kisai Lai Siangtho hong hilhte i et ciangin ah, pawlpi siate hoihtaka vak ding cih hi a, tua khit ciangin meigong tagah pawlpi sungah ethuaite et ding hi a, tua khit ciangin ah mission nasepna a piak ding. Hih teng thum diakdiak ah sum le pai a zang uh hi a, pawlpi sum pawi a dia zang cih dan mu se lo hi hang. Hin hih pawite bel a khonungah i phuah tawmtawm hi mai a, pawlpi hoih zawk nading, pawlpi thahat zawk nading cih khawng ahi zongin ah, ei Topa Jesu mahmah i phawkna cih khawng a tuamtuam i bawl to hi in ah, ahi zong tua pawite lian ahih leh Lai Siangtho sungah a om khol lo lel ahih manin ultungsak lua se lo a, tuate dingin zong buai lua pukpuk se lo a, i bawl ding a leh zong i bawl zo diam, tua ahih leh thu um mite sung panin a cit piakna i piak zawh zahzah cihte khawng kidong to zaw a i bawl ding pen thupi zaw in ah ka um hi. Tua hi in, sum le pai tawh buai, sum zonna tawh buai a, number khatna dingin a gen mah bang met ding cih om tuan, amah khanna om lo, kisum thei. Tua khit ciangin ah kibuai ngeingai in ah sep masak ding tampi tak kisem masa lo kha thei. Tua khit ciangin ah kibuai ngeingai in sum le pai buai a zong kibuai in kilungsim neihna tuamtuam zong om thei. Tuate sangin ah a masa ding teng mah tawh buai zaw in pawi khat bang khat bawl ding, bawl huai ahih leh zong thu ngenin thu um mite i cit piakna tungtawnin ah bawl lehang Lai Siangtho tawh kituak thei pen dingin ah ka um hi. Tua hi in dotna pai kik lehang pawlpi pawi tuamtuam bawl nadingin ah, sum zian, i sumpite ahih kei leh i sum i sehsa pen sum zianin zangin ah sum bawlna pen Lai Siangtho tawh kituak diam? Kei lian bangin makaihna ahih leh tua danin ah hih ding hoih ka sa kei hi. Ahi zong tua dan mi a makai a om a leh zong, kan kuat kei in va hih pah in va lang pan pah cih bang zong bel ka sawm tuan kei a, bangbang hi leh a thu um mite paizia hi dan hi, Lai Siangtho hi dan pai uh hi. Cit piakna mah tawh pawlpi kilam zaw hi cih tua a tawpna kiphawksak hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.